Okay, Okay, so so continuing on, continuing on, next kita next akan kita akan sambung sambung nomor nomor 7. 7. Kenapa ada Eko? Reko, Reko, Reko. Oke, sudah. Oh, oke, sudah. Alright, sudah. Alright. Thanks, ah. Oke, so nomor 7. Kita akan buat insurance expense. Kita cakap include 3 months paid in advance. Advance kan? Apa maksud advance? Kita lebih bayar. So, what do you do? First, kamu naik ke Tolak. atas. Wih, kancut saya tolak. Dan dekat mikrofon sama siapa tadi itu. Oke, ya kita akan tolak. So now, where is your insurance expense? This is your insurance expense kan? Yes or no? Yes. So kamu sudah bayar 15.000. Tetapi, yang cakap kamu bayar 3 bulan ekstra. 3 bulan ekstra kan ada cakap? Kan ekstra. Kamu bayar 3 bulan awal. Paid in advance. So what do you do? Mau tolak kan? Tapi tolak berapa? Tolak berapa? So, first thing kamu perlu buat ialah kamu ambil 15.000 nih, kamu bagi 12. Kenapa bagi 12? 1 tahun. Oh, terima kasih. Yes. Maksudnya kamu bayar, kamu punya insurance kan untuk 1 tahun. 1 tahun kamu bayar 15.000. Jadi berapa 1 bulan? 15 bagi 12 lah kan? Betul atau tidak? Dan kamu darab 3 bulan. Berapa kamu dapat? Yes, betul. Dan orang bagi jawaban, kamu dapat 3.000. 3750. Yes, 3750. Oke. So, kenapa kamu tolak 3.750? Sebab dia cakap 3 bulan yang kamu bayar sudah insurance itu adalah untuk tahun depan punya financial year. Pikir jatuh air aku. Haha, itu air. Salah topik kamu nih. Jangan begitu ah. Oke. So, daripada 15.000 tuh, kamu akan tolak 3.750. Oke, so itu adalah advance. So, kalau advance maksudnya apa? 3.750 ini ialah apa? Adakah dia bagus atau buruk? Bagus lah. Oh, ya, betul. Terima kasih. Memang bagus. Pandai kamu nih. Memang bagus. Sebab kamu sudah bayar awal kan? Jadi, untuk insurance expense, kamu tolak 3.750. Tapi, kamu akan tambah balik di prepaid insurance. Oke? Prepaid insurance bermaksud aset. So, kamu sudah bayar, kamu tidak perlu bayar lagi. So, sini pun kamu tambah 3.750. Di atas tolak, di bawah tambah. So, dia jadi kosong. Paham? So, itulah jadi akan balance lah. Paham ah? Paham. Terima kasih. Masih laju masa, jangan. Ya, karena rekod juga bang. Wesh. Oke, next. Mana nextnya nih? Next, kita naik ke atas. Soalan balik. Oke, ini kamu sudah buat baru-baru nih kan? Yang kamu tidak pernah buat apa tuh T-account, disposal. Ada nggak tidak? Kalau ada bagus. Kalau tidak, tidak apa. Hari kita akan buat satu saja. Satu kan nih? Satu jam motor vehicle kan? Kamu jangan lupa, kamu ada juga mesin yang kamu baru beli itu. Oi,
Fucking Kenapa tuh? asshole. Hei, Hei, kenapa begitu? Jangan, jangan main macam itu sekarang ah. Malam-malam nih. Sorry kalau apa. Oke. So, sekarang kamu lihat, kamu perlu buat depreciation. What is the adjustment for depreciation? Kamu masih ingat kan tidak? tidak. Oke, tidak apa. Kamu perlu buat dua account. Satu ialah depreciation expenses. Satu lagi accumulated depreciation. Ingat? So, depreciation expenses adalah sebelah debit. Because the expenses. Dan accumulated depreciation adalah sebelah kredit. Sebab dia negatif asset. Tapi sini ada kan accumulated depreciation? Ada kan tidak? Tidak kena Tidak buka kan? baru. Ya, sama ada kena buka baru. Ataupun kamu tinggal soalan dia. Soalan dia letak sini. Motor vehicle, cost, accumulated depreciation, dan dia punya amount. So here, you take the 250 minus the 50. Kamu akan dapat 200,000. Apa maksudnya nih? This 200,000 is the net book value. So, dia tidak tunjuklah. Dia kasih sudah summarize. Dalam motor vehicle nih, this figure is the net book value. How do you get net book value? Kamu ambil, kamu punya cost, tolak accumulated depreciation. Paham? Oke. So, sekarang nih, dia tanya sini. Depreciation is to be provided at Samse. 20, apa tuh? At 20% on net book value. Apa tadi net book value? Cost tolak accumulated depreciation. Kan? So simple. 20% darab dengan berapa? Ini 200. So what do you get? You will get 40.000. So depreciation expenses kamu sebelah debit 40.000. Next, kamu tolak di bagian motor vehicle 40.000. Kenapa? Sebab dalam motor vehicle ini kamu ada accumulated depreciation. Oke. So, ini tolakan. So, maksudnya kamu tolak dalam kamu punya net book value, kamu akan bertambah lah nih. Oke. Ya. Boleh? Hah? Paham nggak, Jo? Do you understand? Oke, saya kasih breakdown ya. I break it down. Break it down, break it down. Okay, sorry. So here you're supposed to have accumulated depreciation. Okay. So in reality, sini adalah 250-an. Betul kan tidak? Then your previous year accumulated depreciation is 50,000. Yes. If you take this minus your accumulated, do you get 200,000? Yes. Yes or no? Yes. Yes. Thank you very Yes. much. Now, when you do your depreciation, sini kamu tambahkan. Tambah depreciation debit. Then tambah di bagian accumulated depreciation. Right? So debit 40,000. Credit 40,000. Make sense? Yes. So kamu balance. But in this question, because they are combined, this soalan nih, trial balance dia punya motor vehicle nih, dia combine. They combine cost with your accumulated depreciation. Meaning, kamu adalah net book value di sini. Right? So, if you plus this, if you want to combine this,
what do you get? So, kamu ambil 250 minus 90,000. Kan? So, sebagai contoh lah. Kalau original yang kamu sudah net book value-an, kamu punya 200.000 sini. Jadi, kamu cuma perlu tolak 40.000. Dan kamu dapatlah jawaban yang sama. Make sense? Don't worry. 200.000 tolak. Kenapa? Sebab ini tambahan. Sini tambahan. Tapi bila kamu kasih gabung di atas, dia akan jadi tolak. Oke, contohnya sini. Tolak 50.000. Dan tolak, tambah, jadi tolak. Itulah. Nah, ini contoh. Oke, contoh pengiraan dia. Tapi dalam pengiraan betul-betul tuh, beda. Dia cuma buat macam ni. Sebab dia tidak kasih pecah. Accumulated depreciation. Oke, dia cuma letak satu account sebagai kamu punya net book value. So, sini. Motor vehicle ni is your net book value. So, from the net book value yang original, tolak saja depreciation. Dan kamu akan balance lah. Why balance? Because sebelah debit ni, sini tolak 40.000, di bawah tambah 40.000. So, jadi kosong. Oke? Oke. Jangan risau. Next. Commission income for the month of September totaling to 2,000 still accrued. Nah, again, ini semua ni, tapi ini terbalik kah? Ini adalah income. Tadi semua tu salary. Lepas tu kamu punya interest, kamu punya audit fee, semua ialah expenses. Here you are talking about income. Mana income kamu? Sini. Commission income received. Apa ni? 22,000-an. Dia sebelah kredit sebab dia ialah revenue. Tapi dalam soalan, dia cakap still accrued. Maksudnya tambah atau tolak? Tambah. Yes. Ingat. Kalau still accrued, tambah perlu bayar atau tidak? Kalau perlu bayar, tambah. Kalau kamu punya duit, perlu dapat atau tidak? Kalau perlu, tambah. So, sini pun kamu akan tambahlah. So, dalam kamu punya commission income, commission income receive, dia tambah 2.000. Oke. Jadi sekarang nih, dia sebelah kredit pula tambah. How do you adjust it? Kamu perlu tambah di sebelah debit sebagai accrued commission income. Tapi kenapa dia sebelah debit? Sebab ini adalah current asset. Kenapa current asset? Sebab kamu akan dapat 2.000 ni tahun depan. Atau pada masa akan datang lah. That's why they put it in the debit side. It's your asset. Current asset. Faham? Before this, kamu letak di salary payable 4.000. Interest payable 3.000. Accrued audit fee ataupun audit fee payable 3.000. Kenapa sebelah kredit? Because dia liability. Kamu perlu bayar. Yang 2.000 ni kamu akan dapat. So ini ialah asset, ini ialah liability. Boleh? Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. Kan tidak semangat, malas ya nih. Bahkan salah kelas. Baring-baring, Bang. Baring-baring. Yes, sir, boleh. Tidur terus lah. Yes, sir. Yes, sir. Oh iya, bagus loh kan. Pukul 11.30. Alright. So paham ah? Oke, dalam exam, Paham. I don't think kamu perlu buat updated trial balance. Oke, yang semua nih kamu perlu buat sendiri. Dalam kamu punya kertas soalan, conteng dia tambah tolak, tambah tolak, tambah tolak. Akun baru ya, siapa mau lukis tuh? Lukis. Jangan mau lukis ah. Can I also draw? Buang masa. Oke, so kamu perlu lukis soalan kamu yang kamu tahu lah. Kalau tidak tahu, skip. Ingat,
Setiap adjustment nih, all this adjustment nih, semua ada markah. How do you know? Sudah begini. Setiap adjustment tuh ada 0.5, 0.5, 0.5. Oke, so itulah penting. Tapi dalam exam, I guarantee tidak akan ada updated trial balance. Kamu terus masuk income statement dan balance sheet. Paham? So can we do that now? Paham. Paham, Paham, paham. sir. Mari kita Jadi let's memang start. confirm itu yang keluar las ya? Ini soalan ini memang akan keluar, tapi bukan soalan Memang. inilah. Soalan lain. Oke, oke. Okay, let's start. Boleh nggak tidak? Kasih yang sama lah sih. Ya sama aja. Bukan saya buat soalan sudah. Lupa kamu. Kamu punya lecturer baru yang bayar. Bukan bayar buat. Oke, mari Kalau kita ada start. bocor CC ya. Kalau bucur kasih gam balik. Nggak Kamu balik. bayang. Cara mau kasih bucur. Cat juga. Oke, kenapa? Si cantik lagi. Mau buruk kalau tidak cantik. Alright. So ini yang kamu punya apa nih? Updated trial balance. Oke, ini sudah updated trial balance. So kita akan pindah ke mana? Apa nih? Coba bagi tik nih. Kamu akan pindah into your income statement and also your balance sheet. Kamu sudah mana kamu punya kertasnya? Kamu mau buat? Ada sudah Sony. Oh sudah, terima Ada, kasih sir. lah. Oke, thank you. Oke, next. First thing, what do you do? Capital, masuk mana? Where do you put your capital? Ada berubah kah figure dia? Tidak kan? So ini markup free ya. Ingat, capital masuk dalam equity. Oke? Yes or no? So bulat-bulat kamu letak sana. Boom. Dalam equity, capital 150. Tapi dia letak dalam first RM ah. Ini bukan debit credit. Remember that. Sini pun bukan debit credit. Dalam sebelah kiri kamu punya kertas tuh. Sebelah ialah income statement, sebelah ialah balance sheet. Dan dalam RM nih bukan debit, bukan kredit. Kamu cuma letak satu sini untuk dia punya calculation. Di sini total deh. Oke, kita akan lihat contoh nanti lah. Boleh? Kamu ada jawaban juga kan? So, kamu tahu sudah. Alright, so setiap soalan exam capital masuk equity. Paham? Terima kasih. So next, Paham, bank paham, borrowing. paham. Masuk mana? Bank borrowings. Dia sebelah kredit nih. Yang sini debit kredit ah. Sini debit, sini kredit. Tapi dalam income statement balance sheet bukan debit kredit. Paham ah? So bank borrowing masuk mana? Dia sebelah Liability. kredit kan? Yes, liability. So kamu akan kasih masuk punya bank borrowing di sini. Mau pun kamu kasih masuk 60.000. Easy. Easy kan? Nah, ini 2 markas sudah. Free. Oke, next. What's next? Motor vehicle masuk mana? Yes, terima kasih. Motor vehicle masuk non-current asset. Every time. Motor vehicle, building, land, machinery, equipment, semua masuk non-current asset. Paham? Dan ingat figure dia sudah berubah kan? The figure previously is 200,000. Kamu minus 40,000. Then you get 160,000. Boleh? Am I too fast? Ada yang tertinggal? Ada yang mau tanya soalan? Tidak. Dur semua nih. Tidak kamu tanya soalan?
Tidak. Jo ya, Jo. Tanyalah Jo. Pura-pura tanya. Untuk view tengok ini bukan fake punya apa nih. Yes. Tidak. Oke, kita move on. Oke. Dalam kelas, kamu kan ajar buat macam mana? One by one kamu letakkan. Kamu dari sini kamu start. Apa yang kamu ingat? Jangan ingat. Dalam exam, Tidak jangan ingat. kami rujuk tuh apa? Apa? Apa tuh namanya tuh? Apa? Kita punya notes tuh. Kamu ada Slide. notes? Kami tengok slide saja. Kebanyakannya tengok slide. Slide tuh. Kami tengok slide aja. Kenapa Kami begitu? tidak buat ini. Kamu tidak buat nih? Saya udah buat Kebanyak- pula. Macam Yang tidak. recording pasal nih. Kamu belum buat ini. Aku rasa di dalam slide itu ada, tapi dia Tidak kena explain. Tidak tahu, macam tidak. Ingat karena rekodnya. Jangan kamu cakap apa-apa. Ada dia ada ajar, tapi kami ikut tuh slide. Dia nggak ajar yang Oh. macam seajar nih. Macam tuh. Coba. Kamu perlu ingat nih supaya kamu tidak stres. Oke, mari saya start Baik. kamu ah. Paling senang. Kamu tulis nih masuk exam, lepas exam ah. Lepas exam start, kamu letak. Debit apa? Debit ialah kamu ingatkan ialah asset atau expenses saja. Betul? Dan sebelah kredit, kamu ingat kan? Kamu ada Ingat, liability. liability, Yes, terima revenue. kasih. Liability. Revenue. Equity dulu. Apa lagi Baru satu? revenue. Oke. Revenue betul juga. Terus kamu tinggal sini. Sini ialah debit. Semua sebelah debit nih. Ini nih. Dia cuma boleh jadi asset atau expenses. Semua di sini nih. Sebelah kredit. Dia cuma boleh jadi liability, equity, atau revenue. Dan untuk income statement cuma boleh masuk income, income pula. Expenses dan revenue. Dalam balance sheet cuma boleh masuk asset, liability, atau equity. Maksud dia, setiap semua sini nih, account nih, cuma boleh masuk satu kali lah. Capital sudah masuk equity tadi kan? Cancel deh. Padam nih. Saya padam nih ya. Tapi dia link, jangan padam lah. Exam kamu boleh garis dia lah. Mati kok. Mati kok. Itu capital. Oke. Then bank borrowing sudah kasih masuk non-current liability. Cross deh. Kasih padam. Pangkah. Motor vehicle sudah masuk non-current asset. Pangkah. Sebab dia sudah masukkan. Paham? Then opening stock. Opening stock ini special. Sebab ini adalah expenses lah. Dia kira ni sebenarnya dia ni asset. Okay, asset last year. Jadi ini masuk dalam formula kamu. Dalam COGS tu, kamu ada opening inventory kan? Ataupun opening stock. So kamu just basically kasih masuk sini lah. Itu aja. Okay. Kadang-kadang ada. Kadang-kadang tidak. Kalau tidak, then opening kamu ni kosong. Kalau di sini tidak opening stock, ataupun opening asset first January, 1st December, 1st June, semua itu ialah opening. 31st December, 30th June, 30th September, hujung bulan kan, itu ialah closing stock. Hint. Oke? Paham ah? Boleh ke tidak? Boleh. Kamu ingat nih aja. Kamu ingat nih, kamu tidak perlulah hafal-hafal tu exam. Tidak. Income statement, balance sheet, tidak payah hafal. Kamu faham konsep deh. Kamu cuma prepare 2 account, 2 report lah. Kamu ada 5 elemen, kasih pindah saja dalam sana. Right? Dan lepas kamu kasih pindah semua tu, itu je lah. Kamu harap dia betul saja. Kalau salah, salah.
Kalau betul, tanya. Alright? Oke, next. Boleh next? Boleh, terima kasih. So, di sini Boleh, sir. account lambat line. Account receivable, account payable. Maksudnya sini ialah receivable, sini ialah payable. Agree? Agree. So, receivable sebelah debit. Itu adalah asset. Oke. Dan sini payable sebelah kredit. Itu ialah liability. So, where do you put it? Untuk kamu punya account receivable, dia benda yang cepat berubah. Maksud cepat berubah ialah hari ini dia ada 20.000 hutang. Besok tambah pula ataupun kurang. Sama juga macam payable. Hari ini kamu hutang sama orang amount nih. Mungkin minggu depan kurang sudah. Tidak macam motor vehicle. Cost motor vehicle tu 250.000 sentiasa sama. Sebab itu dia letak di non-current asset. Faham? Okay, so inilah account receivable lah. So amount dia ialah sebelah debit punya. Dan yang untuk yang account payable lah. Account payable. Untuk mana nih? Dalam current liability. Ini amount dia. Paham? Paham. Oke. Siapa tuh? Ada komen kan? Ada WhatsApp. Siu. Oke. So, cash at bank. Masuk mana? Dia debit kan? So, ini ialah asset. Cash at bank, cash at hand, semua adalah asset. Remember that. Oke. Next, ini markup free ya. Jangan kamu salah. Jangan kamu miss. Untuk purchase, sebelah debit, expenses. Untuk revenue, sebelah kredit, revenue. Mana kamu letak nih? Free. Kamu sudah ada buat formula kan? Dalam COGS, kamu ada purchase. Letaklah purchase. Dalam income statement kamu tuh, kamu ada sales. Sales ialah revenue. Markup free. Paham ah? Yes. Ini jangan salah. Kalau dia masih ikut format yang marka saya bagi, sini satu marka nih. Purchase pun satu marka. So, kamu boleh dapat 2 marka free. Kalau kamu tidak letak betul-betul, hilang. Paham ah? So, sini. Debit ialah purchase. Ikut ni lah. Siapa awal? Purchase baru revenue kan? So, ini purchase, ini revenue. Macam ni account receivable, payable. So, ini ialah receivable, ini ialah payable. Oke? Oke kan tidak? Oke. Alright, terima kasih. So, next. Ini yang paling senang. Marka free. Kamu cek sini ya. Debit. Apa semua nih? Salary, insurance, bad debt, custom, advertising, transportation, interest, electric, unify. Apa semua nih? Expenses. Operating expense. Terima kasih. Ini ialah ada. Ni ada expenses kan? Oh, salah. Oh, kopi panik. Semua ni. Ini ialah ada expenses. Oh, letak. Ini amount dia yang sudah adjust yang sudah kamu tolak tadi tu. Ya, kami adjust tadi tu. Letak sini. Amount dia sama semua. Paham? Just like that. Setengah markah. Pesan ini 1 markah. 2 markah. 3 markah. 4 markah. 4,5. Ini markah free ya. Jangan kamu salah. Even though kamu tidak buat adjustment nih kan. Contoh ada adjustment semua kan. Kamu masih dapat markah tuh. Jadi kamu make sure kamu letak account yang betul lah. Ataupun tempat yang betul. Boleh? Kenapa dia semua pindah sebelah ada expenses? Sebab ini adalah ada expenses. Alright?
Paham? Ada soalan? Paham, sir. Thank you very much. Okay, next. Bank overdraft. Bank overdraft adalah duit terlebih pakai dalam bank. Itu adalah current liability. Kenapa current liability? Dia sebelah kredit. Dia sebelah kredit nih. Dia adalah liability. Kenapa dia current? So, kamu perlu bayar bank overdraft secepat mungkin. Kalau tidak, kamu kena tambah interest. So, itu dia current liability ya. Boleh? Dia bukan aset. Kenapa dia bukan aset? Paling penting. Amount dia sebelah debit. Sebelah kredit. Dia liability. Kalau dia sebelah debit, dia boleh jadi aset. Tapi di sebelah kredit, itu ialah current liability. Paham? Thank you. Discount receive. Bila kamu dapat diskon? Bila kamu dapat diskon? Kamu dapat diskon bila kamu beli. Bila kamu beli? Bila kamu purchase. So, bila kamu beli barang-barang kamu, stok kamu kan, kamu dapat diskon. So, kamu akan tambah atau tolak? Tolak. Terima kasih. Satu lagi hint ya. Kamu cek sini. Kamu punya expenses, semua sebelah debit kan? So, discount receive, dia sebelah kredit. Maksudnya kamu perlu tolak lah. Dia berlawan. Kalau di tempat yang sama, contoh lah. Oh, tidak sudah. Kalau ada duty on purchase. Duty on purchase, dia sebelah debit. So, kamu letaklah duty on purchase. Maksudnya, kamu bayar tax. Sini 300. Dia tambah. Sebab kamu akan bayar ekstra. Oke? Tapi kalau kamu dapat diskon, kamu dapat kurangkan. So, kamu tolak. Paham? Oke. Next. Rental, commission, income. Tapi dia sebelah kredit. Apa ini? Dia sebelah kredit. Apa ini? Dua-dua nih. Rental biasa expenses kan? Kita bayar rental dan sebagainya. Tapi sekarang ini kenapa dia sebelah kredit? Ini adalah ada. Alamak. Logik kan tidak? Kan sudah cakap dalam agreement principle tuh. Apa-apa dalam sebelah kredit itu adalah liability, equity, atau revenue. So, rental bukan liability, bukan equity. So, dia masuk dalam ada income. Ada income nih, revenue juga. Cuma dia bukan business punya kan. Rental nih, macam tu yang kita contoh si survey tu. Si Papas, si Golden Fish. So, dia bayar rent. So, semua tu dia masuk ke income. Paham ah? Okay, next. Audit fee. Sebelah debit. Apa ini? Asset kah? Expenses? Kamu bayar kan? So, itu adalah expenses. Mesin masuk mana? Mesin masuk mana? Mesin masuk mana? Mesin masuk. Yes, non-current asset. Okay. Account payable masuk mana? Account payable masuk mana? Current. Current apa? Liability. Yes. Account payable nih. Ataupun bos perhatikan. Semua masuk lah. Current liability. Audit fee accrued. Nah, kenapa dia sebelah kredit? Tadi audit fee, dia sebelah debit. Ini adalah expenses. So, audit fee accrued nih, apa? Perlu bayar kan? Perlu bayar kan tidak? Perlu. Liability. Masuk current. Current liability. Yes, terima kasih. Doubtful debt. Sebelah debit. Asset kan nih? Expenses kan nih? Doubtful debt, dia macam bad debt kamu nih. Tapi doubtful debt, dia mungkin tidak kena bayar. Bad debt itu memang confirm, tidak kena bayar. So, doubtful debt ini adalah expenses.
Tapi untuk provision for doubtful debt, dia adalah negative equity. Negative equity pula. Negative asset. Oke, negative asset. So, maksudnya, kamu punya provision for doubtful debt, kamu tolak di bawah account receivable. Oke, kamu akan tolak sini. Satu. Interest payable, salary payable. Dua-dua payable. Masuk mana? Current liability. Liability. Insurance prepaid masuk mana? Prepaid kan? Dia sebelah debit nih. Sebelah debit. So, dia masuk current asset. Dia asset. Depreciation masuk mana? Depreciation ialah expenses. Sebab kamu perlu kira macam bayar untuk tuh, kamu rugilah. Kamu punya susun nilai, dia jadi kerugian. So, dia ialah expenses. Last, accrued commission income masuk mana? Current. Current asset. Yes. Sebab ini maksudnya duit kamu akan terima nanti. Dia bukan expenses, ah. Dia ialah duit kamu terima nanti. So, lepas kamu kasih habis semua nih, kamu pindah figure dia semua, then what you do? Kiralah. Jawapan di sini ada. Nih. So, kamu ambil tadi tuh, sales, kamu tolak COGS. Apa COGS kamu nih? Opening inventory, tambah purchase, tolak discount, tolak closing inventory. Kamu dapat COGS. How do you get this figure? Cek nih. Nih tambah nih, tolak, tolak. Kamu dapat COGS. Ini bukan closing inventory ya. Ini closing inventory. Ini adalah COGS. So you take your revenue, tolak COGS, kamu dapat gross profit. Paham? Then, kamu ambil, kamu punya, ada income dua nih, pindah sebelah sini total. Ini dua tambah, jadi 28. So, macam soalan lah nih. Sebelah yang RM yang pertama tuh kan. RM pertama, kamu letak figure dia. RM kedua, kamu kira total. So, 24 tambah 4.000. Boom. Alright. So, kamu dapat figure deh. Then, ada expenses semua tadi itu. Kira lah. Tambah semua. Kamu dapat figure di sini. Oke, satu benda nih. Kalau kamu letak decimal, make sure sampai ujung kamu ada decimal. Kalau kamu kasih bundar, then make sure tidak ada decimal di sini. Jadi bundarkan sudah. Paham? Oke. Next. So, lepas kamu punya total ada income dan total expenses, kamu just ambil, kamu punya gross profit, tambah ada income, tolak ada expenses. Kamu dapat net profit. Oke, masa akan habis sudah nih. Kalau kamu mau sambung lagi nanti, saya buat kelas lagi, kasih explain, dan mungkin saya explain sedikit assignment. Oke, so kamu rehat dulu, kita join balik nanti. Boleh? Boleh. Oke, sir. Alright, thanks. Jumpa nanti. Biasa.